Proses pemasangan sirine otomatis PNP Aerox Neo Alpha 2025. Tinggal lepas bawa soketnya. Tinggal lepas itu saja deh jeung nu koneng no. Jeung nu tilupina kalian. Dah, ya. Tinggal masukkan. Pin ya. Nah, untuk power on off kita ambil idling. Nah, ini on off idling. Kalau butuh saklar terpisah bisa disiapkan. Idlingnya nanti kalau mau dibutuhkan dikasih tombol switch juga bisa, jadi otomatis. Untuk modul disimpan di sini, berikut relaynya. Untuk speaker sudah terpasang ya. Ini relay otomatis, tinggal pasang modulnya yang otomatis. Speaker toa sudah terpasang di bawah di dalam. Oke, kita cek sound. Untuk picture yang lain gak dirubah ya. Kita bisa menyalakan dulu motornya. Untuk klakson tidak dirubah. Untuk trip menu odomil ini normal ya. Lampu jauh. Oke. Untuk on off ini ada di mode auto idling. Nah, on off. Wah, beda salah nu ieu.